mixnya campurannya blueberry, soalnya tadi mbaknya tuh bilangnya saus blueberry blueberry ungu-ungu gitu. Nah kita kira kan sausnya ya, ternyata bahannya ungunya adalah Hello guys, welcome to Paradise Channel. Now I'm in London. Sekarang aku lagi nunggu bis untuk menjemputku menuju Jogja Airport Resbo. Londonnya bohongan gengs, tapi sekarang pesawatnya beneran, bukan yang bohongan lagi. Jadi aku mau ngerasain gimana makan di dalam pesawat. Dan rasanya kayak gimana ya? Apakah sama seperti kalau ada di pesawat yang sebenarnya atau ada perbedaannya? Langsung aja ke sana yuk. Nah, di sini gengs, ini ceritanya kayak lobby depannya gitu. Jadi didesainnya juga kayak kalau ada di bandara gitu. Tuh. Ada yang buat naruh barang-barang, dicek, terus lewat gate kayak gitu juga. Ada yang mau masuk. Ya. Gengs, kali ini aku udah ada di dalam pesawat ini karena ada dua pesawat kan. Kalau di sini itu yang economy class. Nah, biasanya bisa digunakan untuk 4 orang dan dengan menu paket itu seharga 160.000. Dan kalau di sini nanti biasanya tuh bakal ada peragaan dari pramugara dan juga pramugari, tapi biasanya peragaannya itu sekitar 2 jam sekali. Jadi kita harus nunggu dulu. Tara, ini adalah menu kita. menu program sehat. Terlalu sehat ya menu dia. Tadinya kita tuh mau pesen yang macam salad-salad gitu loh. Pilihannya kan ada 2 ya, fruit salad sama garden salad. Kita pikir kalau yang garden salad itu yang mixnya campurannya blueberry, soalnya tadi mbaknya tuh bilangnya saus blueberry ungu-ungu gitu. Nah kita kira kan sausnya ya, ternyata bahannya ungunya adalah apa namanya, sawi keriting. Bener-bener menu diet banget cuy. Coba yang ini rasanya gimana? Jogja Airport Resto Juice. Jadi jus spesialnya di sini bagaimana rasanya? Seperti apa? Campuran kayak alpukat terus ditambah susu. Tapi ada krenyes-krenyesnya, kayak krenyes-krenyesnya jambu gitu, tapi jangan-jangan bengkoang. iya. Coba ya. Atau pir. Buah pir kan ada krenyes-krenyesnya gitu. Iya, pir. Tapi rasanya filmnya sih nggak manis ya. Lebih ke apa? Pedas. Rasa dinginnya. Sedingin hatimu. Nah geng, sekarang aku mau menikmati salad garden. Bayangkan ya, ini rasanya enak sekali. Akhirnya udah keluar dari pesawatnya.
Tadi kita udah nyoba ceritanya landing di sana. Ceritanya aja, tapi nggak beneran landing. Terus udah nyobain makanannya juga, yang sebenarnya itu kita salah menu, salah pilih menu. Harusnya pengennya tuh dikiranya buah, fruit, salad, tapi ternyata itu makanannya adalah sayuran semua. Tapi nggak apa-apa. Sejauh ini di sini enak ya. Maksudnya ya kalau emang pengen menikmati sensasi, terutama mungkin yang belum pernah naik pesawat pengen merasakan gimana sih rasanya kalau ada di dalam pesawat atau di bandara. Nah, bisa nih coba di sini. Ya di sana yuk. Nah, itu tadi perjalananku di Jogja Airport Resto, dan sekarang kita mau pulang. Terima kasih sudah mengikuti seharian Wirgoyo. See you in the next video. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukung konten positif di YouTube.